apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama ya Jamila Danan yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini, tar dulu, apaan tuh ya? Hah? Kecoa? Hah? Ah, ampun, ada kecoa, aduh, gimana ini, banyak banget lagi kecoanya, aduh, tolong. Pak, tolongin ayah dong, tolongin Pak, tolongin, Pak, ada kecoa, Pak. Lah kecoa. Ayo. Tolongin, Pak. Aduh, banyak kecoa, Pak. Ampun dah. Ayo kagak berani, ayo kagak berani. Gimana sih? Ayo merinding, Boy. Pak, aduh malah kabur lagi. Aduh, siapa nih yang mau nolongin ayah ya? Ini dia ada yang Pak, Pak, tolongin ayah dong, Pak. Oh, ada apa, Pak? Panik Ada kecoa, Pak, banyak banget di rumah ayah. Lah, kok kabur, Pak? Kecoa, takut nih. Aduh, bagaimana sih, Pak? Baru ngomong kecoa udah kabur duluan. Aduh, siapa yang berani nih ya sama kecoa nih ya? Nah, nih si Mbok, Papa, tolongin ayah dong, ada kecoa di rumah ayah. Ah, kecoa, kagak takut, takut ayah, takut, takut, takut. Ampun, ampun, ampun. Pak, ya Allah, mau nolongin ayah, kok malah mau kabur sih? Kagak, kagak. Ampun dah, ampun dah. Ayah mendingan kabur, kabur, kabur ya. Deh, deh, deh. Ampun, takut, takut, takut. Ih, geli, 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 geli banget dah. Aduh, bagaimana sih ini siapa yang mau nolongin ayah ya? Nah, ini aja deh, si Poni nih. Aduh, capek bener nih. Pak, tolongin ayah dong, Pak. Ini apa, Pak? Pak, ada kecoa di rumah ayah. Tidak, Pak. Kok kabur sih, Pak? Kagak mau, kagak mau. Ya ampun, Pak, tolongin. Ih, geli, ya, Aduh, geli. capek bener siapa yang mau nolongin ayah nih? Bang Baron malah kabur duluan. Ah, nih si abang nih kelihatannya sangar nih. Ada apa sih berisik bener ya? Kenapa sih, Po? Ganggu bener. Teriak-teriak. Ayo baru mau tidur di bawah pohon ono no. Ngapa sih? Aduh, Bang, ada kecoa, Bang, ada kecoa di rumah ayah, Nyok. Tolongin, Nyok. Abang kan pasti berani. Ih, ayo denger aja merinding, Po. Ayo takut, Po, sama kecoa geli, geli. Aduh, gimana sih, Ayo kagak mau ah, kagak mau ah, ayo kagak mau ya, Po ya. Maaf, maaf, Bang, maaf, ayo, ya, Po. Bang. Lah, si abang. Ayo dong, Bang. Ih,